Panjakemak bria kematu. Diwauné kadi asapunika, Ida Maharsi Markandeya mabaos, né mangkin sinarengan sagrahan para pangiring Idané matur ring linggih Ida. Manah titiang sampun nunggil. Inggih, titiang satmaka wali. Saking timpal-timpal titiangé nyaman-nyaman titiangé ngriki. Titiang sampun matunggilan siki nyén manah titiangé pacang ngiring linggih Ratu. Ngiring pamargin pandita. Napi sané sampun Ratu baosang wau, nika wantah titiang pacang ngiringang punapi ja tetujon Ratuné driki ring jagat Bali titiang wantah ngiring. Ida padem ngiring resi. Yén umpamiang titiang kadi titiang manjus, Ratu. Mangda kayang bulun cunguh tiang niki pelus pang sepalanan sampun sapunika manah titiang ngiring Ratu. Sampunika atur sisia. Sapunika reke. Atur dané para pangiring Idané rikalané punika. Saking tuas niking ati. Titiang matur puniki boya ja ngawi-awi, Ratu, saking manah titiangé wiaktining tan pateletah matur ring linggih Ratu. Sang Resi Ledang mireng atur sisia. Baosang mangkin indik kawéntenan Ida Resi Markandeya rikalaning sampun mireng minakadi baos para panjak-panjak Ida. Bih, Déwa Ratu Agung, jeg masriakalang kadi kasiratin tirta amerta. Sané kantun samas diri. Napkala punika pangiring Idané punika sané kantun ngiringang Ida, akéhnyané wantah samas diri. Nika ngiring Ida. Pangiring sané samas diri punika sané Ngiringang linggih Ida Resi Markandeya nglaksanayang swadarma utawi ngruruh tetujon Idané. Tur gegancangan mamargi. Né mangkin raris Ida Sang Resi Markandeya digelis raris mamargi nyujur Nusa Dauné. Raris rauh ring Doh Langgi. Tan caritayang ring tengahing margi, rauh sampun Ida sareng pangiring Ida irika ring Gunung Doh Langkir sané kabaos ketah mangkin kabaos Gunung Agung. Genah nirmala Yén baosang indik kawéntenan Gunung Doh Langkir punika dahat tenget. Nanging genah punika wantah suci tan patengeteh. Nanging pingit né tan sipi. Kadi aturang titiang i wau, Gunung Doh Langkir punika rakat pingit, dahat tenget, tan wénten nyaman pada. Raris Ida nyukat genah nangun yadnya. Risampuné rauh Ida ring Gunung Doh Langkir, né mangkin kabaosang linggih Ida Pranda, inggih Ida Maharesi Markandeya, kairing antuk panjak-panjaké nandabang indik kawéntenan pacang nangun yadnya. Caruné katurang rihin. Indik pamargi upakara sané kalaksanayang antuk Ida, nénten wénten tios sané utama, sané pertama, sané kalaksanayang wantah upakara caru kabaos. Buta kala dengan. Sané katurin wantah nénten tios sahananing buta kala sané wénten ring Nusa Dawa. Sami rauh nadah yadnya. Santukan sampun kaundang antuk Ida, né mangkin kacritayang sami sajahan ngrauhin irika ring genah payadnyan. Raris Ida Maharesi. Risampun Sampuné rauh reké para buta kalané sami nampek ring genah payadnyan. Irika raris Ida Maharesi matur-atur ngaturang indik upakara caruné punika. Mendem pedagingan. Kalanturang raris antuk mendem dasar wewangunan payadnyané punika. Panca datu. Wastan wali. Upakarané punika kawastanin upakara panca datu.